Kerang laut adalah hewan invertebrata yang memiliki cangkang keras di tubuhnya. Mereka termasuk dalam kelompok moluska, khususnya kelas bivalvia, yang berarti cangkangnya terdiri dari dua bagian yang dapat terbuka dan tertutup. Kerang laut hidup di lingkungan laut, dan mereka biasanya ditemukan di dasar laut. Mereka memiliki peran penting dalam ekosistem laut, seperti menyaring plankton dan membantu menjaga keseimbangan ekosistem.